ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯂꯧ ꯁꯨꯈꯤꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯔꯥꯖꯣ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯊꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯕꯤꯟꯅ ꯊꯤꯡꯏꯔꯣ ꯊꯤꯡꯕ ꯊꯤꯡꯗꯕꯩ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯉꯥꯡꯒꯤ ꯂꯧ ꯄꯔꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯂꯧꯄꯨ ꯈꯨꯔꯥꯉꯥꯡꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯧꯗꯣꯡ ꯂꯥꯛꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯄꯨꯒꯤ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯔꯥꯉꯥꯡꯗ ꯙꯝꯀꯥ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯂꯧꯐꯝꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯁꯠꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯠ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕ ꯔꯥꯖꯣ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯇꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯧꯔꯣꯡ ꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯌꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯧꯔꯒꯦ 예 와요 앙노 चलो नहीं चलो चलो गुनाह नहीं नहीं चलो चलो ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯏꯁꯤꯔꯣ चलो नहीं कुमे चलो नहीं में चलो ꯑꯩ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯃꯦ ꯂꯥꯎ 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 ꯍꯦ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨ ꯀꯨꯝꯖꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 예 마시 아이 이러게 가나 시디 이봉호 버탄 시 토어니 강느나 아이네 이봉호를 센젤에 입어둔 이보쇼와 노빈 핵도 쿠타나드나 컨너버디 팟디드나 군나무떡이 군자니 잉느 컨너버 페이드나 아무튼 가이나 위야 보너티네 따농야이 마시다 잉마 잉답기 와 레이테 쿠랑앙 소 하이비오네 나랑 마마 사족이다 와 로이네르바 나트로 너 펌세 너 빈데기 살라가 아이곤더 비나르바 나트로 코무네 아두부디 아두니다 아두다 이보쇼 노빈기 마타워시 우거다 아이부 에라 아두기 와도 짠나바 야보 와 나테다 로이네 클럽 와부 तानुंग जाए अमुक ती यंगी सही तारा मरी तारा मंगा आई नु उजरक पनी लोफम से हंदक इसिंग खरे हन खिदुना फोबोट अमन निदंग ताना तमने हाइदुना हेक्ता सटपसिबु निוי बगी धर्मरो आई बुशासिंग कदाई दे करि सुदो थौदुनो कुरांगां सु फजमंदे 노빈 năng 아이곤다디 아두 항노 와라고노 해 사자우 멋진 나오나 깐나 딱만버더기 아이 또펑 강드드나 야토키버니 낭나 강이두니 아이디 이탄때 레저버니 미짱 창가가 레저 뽀나때다 तानो याय हारिसिनदि मचिन मनाव याम्बा खोकन पांगन मना तौरीखै याबगी वानीने अदुदि यारोइबो अखोइगुसु लोंमी मरुप ले हंदकी मतंग सिदि लेमना तोइबो 야예 angamba yengnaba taredana हेरा मयाम도 샤고 피키노 아이 와펌세 사조공도 따나저기게 아이 코이메 양 분나 쳤더니 핵도 강나는 걸 로이래 게이노 자시 자세 이모 소맨 낭기다 사족자 토크라브라 ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ 아 야래 ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ 이모 소맨 ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯊꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯏꯕ ꯑꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯏ
ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯉꯥꯡꯒꯤ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒ 이보저보다 신나버기 와파맘을 레이바. 그래도래. 마마, 아이부 로 꿈바 야로이 하이네. 그나는 하이바. 하이바 나때. 꿈한드리버니네. 아도 그나는 하이바. 시대기 마얌시나. 프라단 따노야 주요나. 예. 그이노네 이보저보 능기 왕앙두고. 아이디 카나자이네 바티에드나 아도 감도우기 와더니. 아이네 능불로 꿈한디 하이바 와두디 하이만드러네 이봉어. 프라단 사이브. 야저래. 아이 밥다저래. lâu pitok pisin gi wa sidi ichini naw khoi gi wa na te haijeriba lopo gi wa ne haijeriba kuranga ngarang kari haine ki karino wa makha asu yam tan risibo 이붕어 사장 소비그노 아이기디 이붕어는 하이브두다 아tum 야자크라고 아두데 노빈세 안강 노비옥 도두나 ngarang numidang 아이기 들락두나 아무 까빠레 담가수 떠오래 아이슈 사정사입 이보서우시 사정사입기 이시기 마사니 하이버시 아이 컹지 아와라 발레 본디 아두가 노빈디 야무하저러버니 야라가디 뿐내 행민나버기 와클론다 노빈기 lokpham simatangdi satpidenaба kuranganga tanabiraga ओह मयाम गिसे प्रधान याउन पुलप हौरगा आइबुई काइब पियो लाकपिरिनि ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯥꯎ ꯊꯥꯗꯠꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ 아이노빈 왕아무다 나라이도 세노 나는 강이도 까나던 콩브라 나라이도 털으러 아 아이 라고 करिकिनो अहलमन वा ngangningida angang nungni yauri thakshi gachi khangna basa longya masigi wafam simade nangi khutte sulaite aina sungamde nobilna court chalaga kiyasoina fine tor kun chumnine khungi pradhan oirbadi यावगुदब थबक यावरोइदब थबक खर खंग फै 아두기 마당다디 아이슈 섭자나 컹제 아이코이 마셀 까나나티 칸제드나 야나 야나바 ngangnabna phai khanduna laksabani 야나드르바니나 낭나 팜리부도 타박고이나 방촉고 따레 तासो करी सुले त्रुबो फम मगी अखोय मसिन करी सुकाना दबदा असुक याना सागोनरि बसिबु करिगिनो अखोय मसिन निंथिना तानारगा करी फगदगे हाइबदो पांथोलगा लोय आइन हाइखिबदु नंग ताहुद्र सोमे नथक थोंगसिंग न वांग नगिदा अंगांग न अखंग अहि सरपा आइगी मुंगद चरते प्रधान नंगयाय अदोम सुकारो माल अदोमना लमदम सिगी प्रधान ओइरक मतमदा साजौना केम यामना नतेंग पांखि हाइबदो साजौ सुने प्रधान ओइब ngamdaba midi natti haibisi matangdi matam chupada kaudaba phai मधुदी मतमना प्रोलगा अदुम खंगरकदबन आई नंगी नयुमसिदा खन्नब लापन नते नंगी असौरम काब वंगांसिंगदो आई ताब लापन नते आईदी सुमनता खुल्लसिदा उंखन्नरिबा वाफममा संताइनब लाप औजिक्ति यानद्रबनिना इथक थोंग लोइसंगना मसिगी असुमरालसे वायन जरसनो इसिलिनौसा चलसिला 아이노빈 능 ngasi가디 ngasi 오이그래 마tung manaudira gugi mangda wangangbudane kharagadi cheksillo 해 빨리 해봐 노빈 세세세 나이 코니 거리 훈련 또 줘. 라 구부 마상문나 강바 파이거 세세 아이 또 아이 또 쇼맨 마팜마세 실롱 너테 머니푸르네 마팜마세다수 징렘나 힝는 미데묵다 मखल कयागी लांतिंग तेंगना बताए ngasi nanggi ason mami kup amada
ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯅꯦ ꯕꯨꯙꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯪ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯍꯪꯒꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯃꯦꯟꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ 이놈아, 마기 말알부 까리노. 에이, 진티비! 마시 아이기 신탁다 아랑아랑 너는 공부 사이네. 능 마기다 막 까리마다 이까이부 컴드레네. 하, 능 이까이부 까리마다 컴드레네 하. 비리시보. 왜 당장 놈 파면 안 강다나? 안강시대 뻥찌리 제 비리시보 까이기노. 에이, 너희 로이드 강강나 보이리니? 에이, 로이드 강입니? 에이, 담파 항문나 짠 비르다. 마붕링 온다 것이 소매인기 마야마 사정나. 마기 이몽 머능 뿐만 막나. 군자마야 마망다. 에이게 이제 천만 뿐만 통고에나 둘러까리나 봐. 마 강도를 내분 감브라. 하, 마 강도를 내분 감브라. 항우 담파. 망원다 항우. 항우 담파. 항우. 처음엔 그 레이너리번 머리에 들어 깐무야. 너들어가. 마붕 무슨 나무길. 레이너리번 이 머리에 신의 해나 깐. 항우. 항우 망원다. Tamoso, pung namaki maraldu, ay ngundalo ina tangjili ba karigino. Ay, kanamat adalan kidiye. Ay, kanamat adalan kidiye. 처음엔 그 낭가 레이너리번 머리도 마두니 너는 랄립시. 낭 람비에다 되기 콩강도를 끄다보네. 강라브라. 파레 또 어시세. 뭐 따모정수 카레 잉대비로. 레까이 따라가 파자바 와수 나타나. 에이기디 하이기다 하이그래. 랩그다 랩그래. 에이 마코이기 뭔가 각나 실로이로. 똑같지. 마탕 듣거나 하구머나. 에이기 와랩기 마요부터 타박도 올라봐. 마가도 에이기다 먹더디 시크러버니 하네 로그다보네. 사족 사입 토종나 와로부터 비르누 쿤기 쿤자푸는 것이 아동기 마루마빵 마리마땅 악다네 하이나 간비로 야라가디 와팜시 스와이드 숨 텐션나바 호너르시네 인스펙터 사입 아도엄나 아인 굿다 파이브니도 아두가 아동의 아빠마다 아이코이는 거리 예루 사족 사입께도 아이코이다 와로부 말이다 아이코이 그남다기 미창가 레제데다 숨나 숨 컴플레인 아마 라abnina 아이코이슈 아이코이 이ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯋꯥꯔꯧ ꯅꯨꯡꯅꯨ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ कशु कायदे इंस्पेक्टर साहब के अपामदो अदुम तोबियो आइशु आई यंगमदो अदुम तोसे 아이고 करिगु ममता लोसेलसी कदरोगे ताइमो प्रधान अदुदी नोबिंदगी लौ सत्तबसी इबोजौ यारेको कयिमते चिंगदन हेक्ता हायुने खुमुने नम्फु साफु तौदुना पुलिस के याव तौरबनिना आइदी करी उपाय लैनी खुरांगांसु यावदे अस मामसाजो तो असे मसी वासे आई चले 사정 사입 와롱노 야드레고 आई करीमता वरो पुलिसदे हंदकी वाथोकसे कनाना सिनमनो हाइबदो आई याम मुन्नख आईबु कनाना इकाइबु नंहनमनो हाइबदो आई याम मुन्नखगे
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ 소민, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯎꯍꯧꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯊꯦꯡꯉꯛꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯏ. ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯄꯟꯗꯨꯡ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯣꯃꯦꯟ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯇꯥꯟꯅ 이씨, 가만히 둔 뜻이랴. 나때 허직보 까다이는 마부 티로 되시보. 그놈 거기 다서 뭐 ତୁ미나 somnai 비리시보. Hey, tumi leyu lango. Oh. Inspector Saib. Ngasina karam na tiang mo pangjo hairba. 사주 사입 아이 아동 나띵 니블 라고 나띠 아동 이나로 파소멘 그다이 레이 마봉 또 꼭토피로 Ma hojik yumasida leite. 그다이 레크바 아두디 마기 레팜 하이비봉 거더라 Ai khangdi inspector. Karigino adomna ai naum pawu mirot amagumna kochi thiriba. 마 미롯 갑자기 나때 사자오 미부 로나 남들어 파바 키드내퍼 아무스니 마나 아이기 션누피고 ngasi ahing 로나 남탁 떠러가 파글 뽑히기브니 Ai inau ni pana. Lona nam thak tawduna phakibra. Natraga na chinupina. Inau ni pabu sumnuna pubikhibra. Inspector Saib, amta muna hangbiyo ba. Adom ju khalaga yengbiyo. Aigi inau some. Khungang sidadi matik charba pakhangni. Mabu pamoidaba nupi kana leidu. 아 이안바니막 아무것도 답답이 거다 아이코이 마셀 사고나라가 레이수 까나부 방로이다 사족 사입 아동 위나우 누파 소멘나 प्रधान नुंग्यागी मचन नुपी थाजबु नमदना फाबिख्रे हाइबगी कंप्लेन अमा एखोइदा लाय हौजिति कंप्लेन दु फंगलबनिना थिगत प हाइबसि एखोइगी थौनि तसेंगना दोम सोमेनगे लेफमसि खंबिदब्रा Ai tasengna khangdi inspector. Khangu baisu mathau tade. हयें करिगुम्बा एखोइना माबु थिबदा फंगब थोलबदि मधुदा थोरकपा फफतगी दाइतदा अदोम याउबिदबा यारनिको Adudi inspector ki mathauni na. Kariguma mana lalamba thobadi. Maran ki matung ina dandi phangjabada. Maduda aina karishu haigadab leite. Aduga karigumba maran shu leitana mayamna inau ni pabu pauthokne sinba oirmabdi. Inspector Saib, handakti ai kanamata leyamna tharoi. 사자오 에이 슈 미암나 칸글라바 미암기 타우 뿌리바 미삭까마네 가나구무기 덤까다 농자에이나 기그다바 나때 에이 이선 누피기 이졌다 칭나리바 미삭까도 마부 제일 좋은 방금 들어봐 에이 농자에이나 트레 하이버세 낭 숙한 거다 Adurидra nipa masa haibdi. Adongi phirep tugidamak aishu sem chajare. Kaudi kauthokna gumchigo nongyai. Kariguma nangi nachanupi gi langda thuduna. Ai inau nu paduna noroki komdu da putharamaba. Ma bu soina punchi oina inthoklabane. Nangi imung manung tugasai. Kaino paksauro sawirisibo. Amta tapthabiyu kaidawragi. Amta engthabiyuda. Sian ki songkhibani haibado mayak singna amukta khangdokisi. Aduga moi kadaida lege haibado amuk thinaba. Mateba tumileo. Ai ma bu thiroi. Pithribi gi manung sidagi. Oining manupi mo oirambada.
ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯣꯟꯅꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯍꯩꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯨꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯃꯥꯕꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯈꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯤꯖꯌ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯧ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐ-ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯄꯥꯏꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯣꯆꯥꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯔꯘꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯀꯥꯊꯣꯛ ꯀꯥꯁꯤꯟ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯤꯡꯅꯦꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯁꯦꯝꯁꯦ 이제 내들 만는데 세자 만는데 미지 ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ 정이 좀 실어 나오이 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 One, two, three. 열봐. One, two, three. ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯤꯃꯤ ꯃꯤꯃꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯖꯒꯣꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ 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 ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯇꯨ ꯑꯥꯊꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯌꯦꯡꯖꯁꯤꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯔꯤꯍꯥꯔꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯖꯩ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯣꯁꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦꯅ ꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯍꯪꯒ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯁ ꯊꯦꯡꯉ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯛ ꯐꯪꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ 시디에봐 모사 까나가리노 그나수 nga이데다 ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ngasai aina hol manungda haikibado nang saungnuko yami kai thiganbi imanabi ma yaweba aduda yadadana haikibaniko 사우데다 이까이 티간비 나마나비도 까나 너민 깨거게 mimi kawi junior ni handak se hi previous ta ming jalapani अदो संगीता आई नंगोंदा वा मा हागे दो लेरेबो kari wano hausi haiba yadabro याई हौजिक हारसु कैसु काइदे kaidradi hairodana asa ayam taningeba वाफम से आई नंगोंदा हाइदोपदा इसु इकाई अदुगा हायौद्रबसु कोनामु निंगम हरोइदबु मानि आई नंगी ना तेंगम हेमा संगीता नंग थबा रुबा मा चकनी हाइदाइने हौजिक बोक चतरदि कैदौरगे sida mosaga wari ma saramiba फरे फरे हाउनो अखोय हालमगे संगीता चलगे फरे ने मोसा मोसा कइनो कइदौरगे ngasidi ai gari su yaurakteba pabungna university lakpada mai gari da yaurakpani rehearsal tawbada thengsu thengdokre haujikti pabungsu halamani yum phawdang drop tawbiramo इहे आइदि काउ काउइने होय खुरातुना यामनु थबम सिनरपन लंबी फरक तारने नंग सागादेको ए हालमगे कइनोमता कई हाइबिगदबनो हंदकता प्रीवियस त मिंग चनमिरकनिको संगीता ना हाइबदि खंगमने मिंगना मेमी होय आइगी मिंगना आई सोमगी मिंग खंगजनिंगदे एक्सक्यूज मी नेमे लॉस से आई थिलमगे यारनी आई अदुम खोंगना चचरगे आइबु याम चिंगनबई वारा याम थाजदबगिरा अदुगी वानाचदे
Hey, kaidoorina khong seiduna. Siri kumdabada khudi tejangiba. Hey, adubu nangbu yeng chat yadra. Kayam thin chuogen. Thina sopana te dakhraton. Ai wa hai ge munata. Kuidna ngakta leibe yabna tene. Larik su padongni. Hayeng nang parikha ge result du fajaraktradi. Noi paungda ai kari pakhum pidori ha. Ai ke su koi de dakhraton. Laik su dum pari dudi. Hoi. Adu ngasai na nangonda guli imler oi dudi ler abra. Ye. Kormine. Ai ziglar ge khraton. Yare. Ai na thola ipse guli leiben. Nang na guli ler oi se ai ngasai khanga. Kalamuda hongsilao. Kalamu. Masa ubra. Udena. Mabu karakta jalo. Ay, karak po udi. Karak di ako'y nalakanin na. Kari haidu lagi sangita. Kaisu leite. Mangrang aingonda wam haini hairami. Kari wano hangge tawbani. Hey, haini ngi dala kulay. Kaino ni, haima? Nakong sidi kaidawragi mosa. Ngarang sida khudi tejalurba. Kayam ti suogi yengene. Khong pai kano. Yam tina sopana ti kastor adum phajagrani. Horel class loirga amta unase mosa. Yai, unase. Kay lagi. Kaisu leite da. Wama hangge tawbani. Ai class ongu kige. Migi masadi kaya da manay fariba. Yengo. Kudi ka sitang tijalubagi. Kaya da pakatjariba. Kaya da wajariba. Hi. As nuishima. Nungai gidre. Henjani ta khanjal. Ado nanga sangita ka lainari maridu karino ay kudam dahayudna. As. Kanta lain demi ba. Aiga magal lain ba maribu. Nanga magal lain do. Aduga chapmana. Aduga karigino. Sangita nabani katu unase hari bamarum karigino. Akhoi taba yada wari dudi nabani manung de mari lain na tori ba natro. As! Yare ko to shibo. Taningde. Masidi. Taunu nupa. Sangita na hairami di. Nang na sumongonda wam haido bolay hairami. Chumbra. Madunu mo karam warino. Madusu ako'y taba yada ba warino. As. Bhai. Noisidi. Noigisi. Ay bigam thasa dabi wara. Thazadridi nang na ikhoidani ne. Asuklu na tinaraga ikhoidabu walot pa. Pare. Wado hairora. Hayude. Aduni ne koi taningi ja. Oh. Yam taning bai wani ne. Haige. Lo. Handak aikogi university da previous da nauna ming chama mi lebra. Anubu changba. Mana anubu changba harisina. Kana bunu. Maming na kari ko ba? Maming hairo dana na ha. Ambom tingbirage. Ibe ay ma ibe mal ibe tombi chaubi. Hairo mi. Maming bro. Mimi haiba. Mimi edi ai di khangdina. Masak phajabra. Adum phaje. Ingi. Tapi. Wa da kya ngangande. Phangada mo mande da. Kaido phangoi du ba? Kaino haisibo. Ekoi lari sidi. Nangi dama. Debe. Lahongsa. Kalamo. Noina aigi da mo lepi base. Ayam nungai. Memiga sangita ka se. Yam luna tinabui. Aduda sangita da khara khangna halu hagi tawbani. Aikhoi bhap tare. Pathau nu khoidari banu jado.
ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯝꯇ ꯎꯖꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯦꯀꯜꯇꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯀꯦ. ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯖꯣꯀꯔ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯣꯀꯔ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯤꯂꯣꯖꯣꯐꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯈꯪꯗꯦꯅ. ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ? ꯃꯃꯤꯡꯕꯨꯔꯣ? ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯑꯏꯪꯕ, ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯠ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯏꯪꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕ ꯕꯨꯙꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ. ꯍꯦꯔꯥ! ꯃꯥꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ. ꯅꯪ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯍꯦꯔꯥ! ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ. ꯁꯥꯔ! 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 ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ? What do you want? ꯁꯥꯔ, ꯁꯥꯔꯕꯨ ꯚꯤꯁꯤꯅ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣꯋꯦ. Oh, I see. Okay, my child. Matungda nang ay amu unasi. Marak-marakta ay December da lauko. Bye. Ay, excuse me. Shongi mingdubu. Kalamu haiba sir. Kalamu? Oh. Ay, Mr. Kalamu or Miss Kalamu? Animak sir. Hap. Oh. Hap. That means 50-50? Oh, I understand. Hap. God bless you. Hap. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯂꯥꯃꯨꯁꯦ ꯍꯩꯇꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯃꯤ. ꯂꯦꯛꯆꯔ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯁꯦ. ꯁꯪꯒꯤꯇꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯣꯆꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯂꯥꯃꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯗꯦꯕꯤꯠ. ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ. Thank you. ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁ, ꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏ ꯄꯣꯠꯇꯨꯕꯨ. ꯐꯩ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ. interviewda nangi nungsi interviewda zero marking fanglabasu hamzagi nambudi thagona na aigi zero sakal manungda nangi nungsi interviewda zero marking fanglabasu thamjage nangudi thagona na aigi zero sakal manungda chatkinu ko thadokuna aibu chatkinu ko aigi zero circle wamada love is blind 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 love is blind
यादे हेक्ता नुंसीने काउरगे खल्लु हेक्ता काउनमदे नुंसीरो यादे हेक्ता नुंसीने काउरगे खल्लु हेक्ता काउनमदे लाउरंगे अमुक्तंग हो हार्ट से गाइबा मखै Love is blind, love is blind, love is blind. Hey, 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 yeah. Oh, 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 oh. Nangi nungsi wakalda hydrogen balloon gumnabu. Mai kai khanda kaknauna na ahambada pairiba ai hapse. Nangi nungsi wakalda hydrogen balloon gumnabu. Mai kai khanda kaknauna na ahambada pairiba ai hapse. Nangi nungsi langla amatang samjinge khandraba napaduda. Nangi nungsi langla amatang samjinge khandraba napaduda. Hey laurange amuktang ho heart se shekraiba makai. Love is blind, love is blind, love is blind. Nangi nungsi interview da zero marking phanglabasu thamjage nangbudi thago nana aigi zero circle manungda. Nangi nungsi interview da zero marking phanglabasu thamjage nangbudi thago nana aigi zero circle manungda. Chatkinu ko thadoptuna aibu. Chatkinu ko aigi zero circle wagmata. Love is blind, love is blind, love is blind. Love is blind, love is blind, love is blind. Lão lôi bố. Taton, 그럼 갈라 이노. hojite raishinine. 라오, 정우세. Chen ma tona thado bu male. Ta chono nang bu sangu chona ai nang bu sang bulai sini. 에, 아이부 상대바. 아이부 그이더라게. Hey, yumji ka kiwa na tin he. Nangi university aka kum da su ai na tin tok chin tok dui ni. 아스, 아두부 그이기노미. 강아우드나, 아이고나 남직실 이두버. Ai me me. Cheshin de adam ni ne. Wayam lai. Ai non kon ngai ge. As, ngasi mu karo dijalo. As, ngaikhudha. Ngalli kaino. Karakpasu yari. Gasidi hek lakpaga sungsoi soidana haidaba yadabniko. Kananabu nungtigi asuk wana ngai baunudi. Hoi, ngasi부디 소이드나 하려니다. Oi. Adalai tu. Fazela yu ko. ngasi mu lune sina kanano sibo mocha asibu nang khangbro. khangdeda bai. Hoine. Masibadi aishu amukta udrine. As, kainoda. Si yausiladi bhabam tasilaktre. Ekhoine khalubana ama, mana tokthorokpana ama. Mona sengau lakbai type. Mosa, Mosa, hey nang yahunu bikano tawni ko. 메메, 난 아이기 와한기 뻐금 필요해더라. 그이 와항노. 강신에다 붙어오는. 난 아이가 머리 보여봐. 밤들어 수도. 가시 가이디. 아두부
ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ What is going on? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ What happened, my son? Kaidore, young man? Karigino adu kana lauridi? Sorry, sir. I am sorry, sir. Never mind. My child. Machine nangi boy fella? Ha, sir. Yes, sir. This is my girlfriend. I understand. Ay bhab tari. Hena nung sinarabasu khadanabagi maram oy. Oyna ba? Shakna ba? Khamban ba? Natra. Adubo nakhoi khatnaganu. Khatnaba phatte. Don't cry on my son. War in a piss never meet. Brother Sala say bagi. Kaidong ngay no iray bakshna. Miray bak tu wala kadaba. Miray bak tu na iray bak wala kadaba. Wow. What a great shame. Kaidong ngay no miray bakshna iray bak wala kadaba. Kaidong ngay no miray bakshna iray bak wala kadaba. Ay na harisino. Excuse me. Oh, pare pare. Yam nungaire. Hoi hoi. Thamo thamo. Kanai phone no pabung. Megazit kini. Oh, thawai jaugi oire. Aidi kana gi oire bai ningure. Sangita. Mingonda sema maming kaudana karem kathaina bagi hainabido thado. Mi bu ikai khumnana loino. Adu arabadi mine sunangonda soidna ikai khumnarakani. Megha hojik matik charba mi amani. Indian Air Force ta flight lieutenant ki pham pairiba pilot amani. Hoi. Ado kari haire ino ba pabu. Ma Kanpur Air Base dagi Bagdogra da transfer tawre hai. Bagdogra da charge loram laga tha amagi suti phangani. Yumda thorakani sini. As mamung thoradi mafam rang amata khangaro. Ngang baga khotbaga ngakta potha phangaroi dawni. Hey, karino ne nang ngangi dubo. Kaisu haidida. Adu mabu kari numite thorakadino pabu. Ngasi ni humni sigi manungda Imphal yorakani hai. Nangna mabu karem kathaina ba usit thoi doba matawdo khara thada uko. Mana yumsida changakpada mabu harau harau loina bigadabani. Ai khangi. Megha yam chamjaba aduga maril su yam leibana han. Ya. 아이디 낭나 두 사티나 강간에 함시 타저로다니. 낭시디 그럼 또 홍감들이 타와이죠. Okay, baby. I'm very sorry. ngarang lakpro thawaijaw. Don't call me thawaijaw. 아이기 밍 thawaijaw kaude. Ainadi nangse thawaijaw yam kongningi. Karigino. Adubro nangi thawaise tampum namakta adam nungaiduna tale. Nangna sauba nangna thawai nungaitaba. Ayam ta ukhidri. Adudi apo migi character natrane. Nangbo aduguba character chen mi pamdabrane. Aisu phate pamde di haikhidedana. Adu eredi nangsu nangi pokum pirodana. Karibo karamba wahangi pakhum. Just forget it. Bye-bye. As. Mimi, nang aigi pakum piroidra. Moja, nang aingonda sumain disturb tawno. Aise satri ne, nang su satra ne. Kainom tangge ba? Kari takpigidaba. Asida lepiba satrase masak khangbiba.
ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯣꯆꯥ ꯀꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯂꯩꯃꯖꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯋꯥꯒꯥꯏꯗꯩ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯕꯒꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯅꯖꯔꯒꯦ Good. Very good. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ? ꯊꯥ ꯑꯃꯇꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤꯅꯤ. ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯪꯀꯜ. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏ. 이bungo 메가짓 라이시 우더브레 낭보. ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯀꯣ? Hey. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ? Behave yourself. ꯁꯥꯔ ꯃꯦꯘꯖꯤꯠ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯑꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇꯣ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯒꯦꯕ Yes, most welcome. ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯃꯤꯃꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯤꯖꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ ꯃꯥꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ Hi everybody ꯐꯝꯃꯣ Well, let me introduce Mr. Meghazit, Flight Lieutenant, Indian Air Force, Mr. Mosa, Hi. Mr. David, Hello. Mr. Leibak Mosa, all my colleagues. Hello. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯦꯘꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯪꯅꯁꯦꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ It's glad to meet you, Lieutenant. ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅꯁꯤꯗ. Okay. Okay, Mega. ꯁꯪꯒꯤꯇꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ She is so sweet, so cute. Do you like it, Thawaijaw? Yes, I liked. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯆꯪꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ Right. ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯨꯝ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. Oh, Thawaijaw, you really think so? Yes, I really think so. ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯪ. Okay, thank you. ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯛ ꯄꯤꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ? ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ
पाखं नंबो नंशिबा निंगोल थवायोइबो कुंजा कया लीजरपा निंगोल लोई विषम लांगे नाचुम लेरांगदे नंशिबा पाखं नापदा ngan biro oire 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 thamoi lai man oire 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 thamoi lai man oire ngai jabada numito ngai jabada nikupto ngai jabada numito ngai jabada nikupto kai dong ai no ningul ikut makna lenjawa sakhi ui bi kundogi parengna pakhangi ngakshamda hokadaba pakhangi ngakshamda hokadaba oire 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 thamoi lai man oire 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 thamoi lai man oire ngai jabada numito ngai jabada nikupto ngai jabada numito ngai jabada nikupto la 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 Hoi. Ko na muna rase. Ai dressing room da phim to honge. Meme. Ngasidi arepa ma haibiyo. Aigi wangi pakum. Kedong pine. Ai bu dumaina koi tan dana duna disturb to bigano. Ai lai su tam jirebi. Ipung singi miyeng maka da hinjirebi ni. Ngasidi arepa ma khangalamdradi nangasi chapyaro. Mosa, it's my request. I'm going to disturb to bigano. Ai nangonda disturb to ningdene. Aigi haibabu. Subnatangi nangi pakum mama. Yes or no? Madu taraga aigi thamoise. Amuktang phada mangam breyenge haibne. Sibu kyap kairge? Aina hajakrabaduni. Ai ibung singi makha pon hinjari. Makhoyi watadana ai ningtamba ngamjade. Meme. Nang sumi amane. Thamoi pale manatro. Nangi su apam pam da lebam toktro. Nabung singi wara amane. Mabung singi wana. Memi gi deroi. Taton. As. Ai. Nangmu masak munakang. Nang na natana. Nangi napa. Nama. Nangi sagay natin punong buso. Ay naloy na kang. Nangi mong manungga. Ako'y kasing tunang kadaba. Hinchami ang wali. Taton. Ton. Nang naigi nausari bechalda. Ayat papan mabibagi laman. Matang siya ang mapamamda sing mangamdraba. Ay. Ragu na tre. Ay. Jaslo. Karieba, nang na haibdo. Mabungneba. Aisu nangi khangde. As, soibu soiramnida. Mana ibu hanadagi masak muna khangi hai. Aida natana aigi imung manungbusu muna khangi hai. Harisibu nangnadi hana krinta khangdaba. Khangde bai. Aidi pisak pingaidagi khoratongida adum chawrabane. Yumlomgi wa yamuna khangde. Farene. Masida kari kairage. Machanupido khoi marumna khoida jarure nungsirure sikakteani nungsibabu kanano karino kadaidagino thidina sum leiba yabro aduda mana noi imung manunga sengdoknagadaba wa yam lei hairi machanupida yetpa oiradi laman khumni su hairi wase yam luri Mosa, handaki matangsi nangsu khara chaksinba phai. Moi mabungdu mi ngi sum sumde. Khara sathi ba mita male.
ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯈꯪꯖꯩ. ꯁꯣꯝ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯔꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯕ. ꯑꯩ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯗꯦ. ꯄꯤꯒꯦꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯏꯊꯤꯜꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯗꯨꯕ꯭ꯂꯤꯌꯣ, ꯅꯔꯥꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯄꯟꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕ. ꯁꯣꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯒꯦ. ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯖꯧ. ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯖꯧ. ꯍꯥꯏꯌꯣ! ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯣ! ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯤ. ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ. ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. Stupid. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ. ꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯣꯛꯊꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯪ ꯁꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯗ. 이비엠 ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯗ. ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯔꯁꯇ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯃꯣꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ? ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ. ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯒꯨꯟꯅꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯗꯦꯕꯦꯟ, ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯕ. ꯑꯁ ꯃꯣꯆꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯆꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤꯝ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯨꯅꯨ. ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯐꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯡꯁꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯆꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯂꯧꯖꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ, ꯑꯈꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯇꯨꯁꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯃꯣꯆꯥ, ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯀꯩꯝꯇ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯖꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯥꯏꯟꯕꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ. ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ. ꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯤ? ꯅꯪ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯙꯃꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ,
ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ Katon, pabungnaga pau pirnuko. Ipa pakatnarne. Mosa, nang na police to oida banga ngasu. Akhoi di lem na tharo. Chap chana laman khumni. Kalamo. ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯝꯃꯨꯗꯅ Maram abu. Aikhoigi yengnaba nongagi macha manasu. Aigi chalna to mengi. Chalgi lambida yat papi. ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯒꯣꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ Hantakti ahan boy bagi. Mathwai phodi khakpirabani. Muye mungi miye amtana. Akhoi mungi miye amada natraga. Sagai na tayam ta do usithoi da bami yeng yeng bero do. Madugi para amtang tambi bani. Matung tak pa phawda para du phada tholbadi. Mathwai shu. Lushin madam. ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯣꯆꯥꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯜꯂꯒ ꯃꯣꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯏꯟꯖꯟꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯃꯦꯃꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔ ꯄꯣꯠꯇꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯥꯕ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯆꯤꯃꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯣꯆꯥꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯡꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯄꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯩꯗꯧ ꯄꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯚꯥꯏ ꯀꯂꯥꯃꯣ ꯄꯥꯝꯗꯗꯤꯀꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯀꯂꯥꯃꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯈꯣꯗꯅ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯃꯥꯏ ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯣꯆꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯌꯧꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯇ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯁꯦ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯣꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯃꯦꯃꯤ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ
이바니 पुनः चंमिनौसे आई तोमते काइजेबा ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯪꯉꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯦ ꯆꯪꯉꯣꯕ ꯆꯪꯉꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ Mimi, trong lâu. 밤새. 그놈들기노. 이따 다져 되나? 모자, please. 아기 와우드기 낭 asok apa nangi. Ay bungak piyo. 얌티네 속번나 때다. 아두기디 kasi waron. Ay bungna nangonda lan kibay damak magi mahut sinduna ay nalale hayjari. 아두 와두디 아우도노 음시. 마두기 다막 이게 좋아로 불리티. 낭 kaisa luino. Nangi sibu ay anaba hanglairo. Anaba su hangbalak pa ni. Aduga aduga kari. Nangi wahangi pakum piragi hay nalagla pa ni. Asing mero. Kari pakum. Piro, 하지마 하이로. 하이로씨. 하이로. Ay nang bunong si. Mimi, ay nga si tasik na nungay. Ay, serious pele. Anjan anjan taningi. Se, amtag hayo ba? Amtag hayo. Talijo. Mimi. Mimi. Nangi laiba kita mo manupado. Ay wala madinungan nita. Sungita, ay namuyam nungsi. Ay namungay bini. Nang nagkarigumba, nangi puksyan amo akong napatok labadi. Matam supata, nangi damag ay itong lao na hangdunod hamli heba siya, nagsimbiyo. 모자. 이마. 얌티나 속번나 때다 이마. kayino di ang pakalito mo? Ay kangi. Ay pumnamak kangi. Nabani tuminilay ko. Wan tangang bayade. Ay mosada kadar matawge. Matawing seba. 예. Kari kada todo bilang dia. Pamupag sa kadrana. Hera! Toksala kanu nangsu. Pagpay wadi kalamu ni kalamu. Oi khangi. Kalamu ni haiba. Pakre pakre. Yang pakre. Kamu yang pakke haiba bunya. Nang yang pamtana nupa manam chamjari bana sakto. Yang pakce bana. Kupak kamuni. Ma'am la ame. Kay lege. Mosa. Nang na panaloto no honarawasu.
ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯋꯥꯅꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯜꯂꯁꯨ ꯃꯦꯃꯤꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯍꯣ ꯃꯦꯃꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯒꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯤꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯦꯘꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯁꯥꯅꯣ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯁꯥꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯗꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯔꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯖꯥꯎ ꯑꯦ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯨꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯥꯒꯗꯣꯒ꯭ꯔꯥꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯑꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯂꯛꯑꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯁꯇ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯋꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅ ꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯄꯨꯔꯣ ꯔꯦꯂꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯀꯣꯇꯤ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯝ ꯊꯤꯟꯉꯥꯂꯤꯕ ꯙꯨꯔꯕ ꯇꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯥꯖꯂꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯀꯣꯇꯤ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯝ ꯊꯤꯟꯉꯥꯂꯤꯕ ꯙꯨꯔꯕ ꯇꯥꯔꯥꯅꯤ
thongni Shanagum labi nangi kuchuni Punima gumbi nangi mai thongni Shanagum labi nangi kuchuni Pajabadalam yauribi nangdi aigi thawaini Sakli ba ishay tan tha chana khoi thum laba ishay gi surduni nangdi aigi thawan koti laktagi tom thingali ba dhur batarani Numit kumna mangal chaurawa Chingjau gumna chinglim laba Numit kumna mangal chaurawa Chingjau gumna chinglim laba Pumna magtagi pumhen helaba Nangdi aigi thawaini Naning tamna laisha tamlibi aigi thamoy laikolgi lairang ni ne nangdi Nangdi aigi thawan koti laktagi Tom thingali ba dhur batarani nang shu aigi nong dol thajalagtagi nai tom tabi purnima thajani nai tom tabi purnima thajani ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯦꯃꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅꯕꯨ ꯂꯦꯞꯅꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯄꯜ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯁꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯁꯅꯨ Hey, लमहन बे गाड़ी का खलो चलो गाड़ी का खलो इबुंगोरा प्रधान होंगे मचानो पाए ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ इबुंगोदी रिन्नाबु फन फरीने ꯇꯥꯆꯧ चैसु फननि थीना चाख्रे सिबगसी अमत कीद्रबे वानीने अंगांग नंगना साजोगी मचन नुपीदा आशा थमदि लायरदना नमित्तुना कन्ने येंग फावदा नथवाइदो मांगनि खंगब्रा चलो नंगी अपोक नपादु तमुचो साजौना सुमाइना हायरे येना तमुचो हाय हाय काखलो ताचौ गाड़ी काखलो ताचौ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ काखलो
Lord, come on. Trong, im trong. 다소 아이고 와셈도 따비코 다소 아이고 와셈도 따비코 봐 Mashi. Lamen be. Mabukshige. Mamai shuyeng dabi. Ima ipa. Masik munna kangau drabani handuna. Imit chinabo. Kanne yeng dabane. Aduga nangna. Ikoi punamakpo. Lumai da hapaga. Yolena. 다소 모차기 말한 목걸이노 그런 번 맞담다 많아 다소 거의다 아카이발리 짜짝하게 Akaiba. Maha. Pradhan Tongyagi. Machani pani. Mana ingonda. Akaiba lichat chatpa. Mapado. Aigi yek nabani. 마박이 얘기나라가 말할 이따 마사다 그리기 말한 군디막 당전도이노 마나디 너희 그남다부 킥나바니나 간디 Tumilayo. Nanggido ay ngonda tabiribra. Nangbun hay na sing tamaliba. Nangmu mirak tihalibsi. Ay ngonda hangana ngangabira. Ibeman. Mapanto. 다소 토항오 Ay, kasi thonglon silo. Lamen bishe mapan thokan beya. Ay gi wa ta dana. Kana mata changtok chin ya roi. Thangedna. 강진환 이사요. Nang na sangga dabane. Mitop amata unahan beya roi. Bap tare ko. 산띠! amta ngako ba? Kay hayi? 미미두부 유니버시티다 숭락가 라키드래. 그만 또 이자노 강락브라. ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯂꯥꯃꯨ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯗꯨꯅꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯚꯥꯏ ꯎꯅꯕꯒꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯉꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯩ ꯃꯔꯣꯟꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯃꯨꯗꯅ ꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯅꯦ ꯁꯣꯂꯣꯟꯁꯤꯅ ꯊꯝꯃꯦꯌꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯎꯅꯕꯒꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯉ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯔ ꯃꯥꯅꯦꯗ Idea. Kaya idea no? Professor, ayun ba? Mabu jangan che. Madi ojani na. Kanam tan su tingaroy. Chumine. As. Mangonadi koi wa kamai haridoino. Chatpiyu yani yaroi su khangdana. Mabu chalanaba honabana ne. Akoi mayam gi tho. Mimi de wa hairam ne. Akoi kalamugi mathau. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯪꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯥꯅ ꯁꯛꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯂꯥꯃꯨꯗꯒꯤ ꯀꯂꯥꯕꯇꯤ ꯑꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯥꯕ Sir. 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 Yes. Yes. Sir, ako'y sir gawin mo sa sagilak pa ni. Anyway, nakuha yung problem karino hayo. War or peace? Sir, ko'y manbi memibu. Yumda mabungsing na pajindo na thamgre. University daga amatalahan kidre. So, it is war. But why? Karino makuha na tumayin to ito mo. Sa, ako'y marup mo sana. Mimi bu yam nungsijabani. Mana su, ako'y mo sa bu yam nungsijabani sa. Ado, mabungsing na madu pamdi. Moy na mabu, ako'y katinaningdi. Mabu lamin binabili ni sa. No. Memi, lamhen binipi masama natte. Ado ki sumatakta. Nungshiba. Ay basidi nungshiba ni.
to love is all universal. 사르네 미기 юм다 찰라가 모봉싱도 아무튼 갸안 땅들디 야로샤 혹시 버리카 마야시다 클래스 야우드르고디 마온디야 망저니사 Okay. 아이샤케. 아도 아이디 마기 юм디 캉데. 그나가 셔미나 가니. 야니 sir ai gekte chaminase Excuse me. Who are you? sir ai bu khangbidrabo 50-50 half Half? Oh, 50-50. But today, nang di full with me. Full already. How wonderful. No pina no pa sanin bisingi thinking simak. Nay na ba serious topic amani. Half tagi full. Wonderful. sir lienga sira Okay. Kari. Hello, young man. I am Professor Ayingba, Orphan Nong Tang. Great to meet you. How are you? Sidadi kari maramgi lengbirakpuno oja. Adom, memi vrere soido oigini. Am I right? Hauji, memi ko parikha khajik tengare. Maru eba lesson mayam amagi. Ma kari ki class jawdabno ai inquiry lakpani. Somna kana. aidi memi gi mamana bine mingna kalamu nate kalabati haigadaba sarna memi gi yum khangde ta u haibaduda langmina bane Yanisa imungna gakta lengsinji. Ai ta koktok jarke. Okay. Ai sangrabasu yare. Ai swaida nangi lai shusum yenge ko. Vanisa, ai mungda koktok jaruge. Bema, Mimi, hai kai lagi nang bo. Namana biumga noi ojani namga laine. Karigino? Fajagraba laishna. Mayak mawang maliba. Map Mashara, Nutraga Laira. Map testing. Hello? Map testing. Hello? Map testing. Hello? Sir, karigino layduda adu muna yengidubo. My shine. Mashigi lay pambishi tong ali. Adunani, aini yam kan study torish. My shine, mashi kari layno, kari maming kawi. Mayap layne sir. Hay nga shine kalini. Mashi so idra map lay wagini. Anyway, mashi washi thamkishi. Karigino, nang na handa marak class yaudribo. Haujik maru eba lesson mayama machathari. Parikha su naksale. Ado, nang su hengde class yaw balao. Ado, ekoi sung chakrage ko. Sir, amuk chalasira. Okay, salasi my shine. Lehoro ko. Class yaw balao ko. Si DJ 봐요. Mimi, horen ahing
ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯂꯦꯞꯄꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯅꯨ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯂꯦꯞꯄꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯤꯃꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯨꯡꯉꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ. 이놈자 ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ. ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ. ꯂꯥꯟꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯕ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯕ, ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯩ. ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. 이배만! 이배만! 아이고 거기를 사야. 넌무 상무에는 담아가. 넌무 ตุ้눈에 톡브로. 아힘도 많은 난 토가 지은 그리지. 넌 그림도 다 호더브라. 하! 아이슈 파나 태양바 파고디 tumdana 상자라마니 사야. 탱질라바 두데디 응학 좀 다루라마니. अरे रखो रखो ताजो चलो गाड़ी पुगो कना कनानो नंगना होगदब नमानबसिंगदो होगो अदुगा मोइबु फंगनबा थिगदबने थेंनबा मफमदा नंगना अपामदो तौख्रो 아니 ताजो 미야우더스 아니다 아이탄 자자게 हाय चंग्रोसो
ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯪꯉꯣ Hey, angang na yung may taba chak table ito ni ne. Ang sikti chaya na. Kanagi ay lejeram ijat chanman pun magloy na chak na. Hay deda kaino. Ichani, he hundo uba yabro. Adui saruk, kadai da kamay na layribano. Tidok pibano chumoydro. Tiroy. Ay di sukti tiroy. Sukyam na haibe inda ba. Sukyam na bhabta da mo masasibu. Kaidong na doino. Sikra siya dumay. Ay di mabo. Sikra hana loro bani. Kaino moy tamo jawa. Nata nata ba wangag dangang birisibo. Ibungo. Kari haigi tembe. Nachado, kamhaina, kanada layrige haibado nangong da thiuko. Phani tembe ma ai thijaki. Tiruno. Moy thibiyate. Ma man thokune. Magi bungo. Anthok panidako. Anthok na pangredako nangse. Kadai danone nang na hojik leram dorisibo. Kana. Nene. Ay bu khangdra ba. Ay mo sa nene. Mosa. Nangdi kamay na sida. Nangdi masak khangudre. Udaba kuirabanina. Nangdi nasaksu yam hongamena. Nakoy anibu sida kaido lakpano. Nene. Aikoy nangi nanakta matan chupagi oine leige laklabane. Kari haiba. Kari no nang nangangi dubo mosa. Nati nangbu yumdaga khatnarakpro. Ibe masina kana. Aikoy mamang lekai da leiba khura sajogi machanupi athumbini. Kari haiba. Mamingna Memi kawe. Itay sajogi masanupi.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯖꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯍꯥꯛꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯇꯌꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯤꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯦ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯔꯦꯡꯈꯛ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯨꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯔ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯔ ꯃꯦꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯦꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ 이몽 아니기 알라마싱 남신하더라가 고향 강신데서 마시기 아바와 비박이 그리야트라 토게 ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯃꯣꯆꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗꯨꯐꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯣꯏꯗꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ
하유네 낭나 아이부 가얌나 눈시바 Zagumna ningtiduna adum layuko ningtibi nangi mai tongdo mandir gumna shengduna adum layuko senglava nangi thamoido Kayana hanjin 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 na jamna basu kokhi barane kundo leirangi leju Nungsibi nangi chimbalduna nungsina amukta hayune nangna aibu kayamna nungsiba ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ichilni iraini kallaba kaushini leiraini yeknaba ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ yaurabani shoidana panthufam nindrabada nungshi nangnabu ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕు ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ nungsinaduna leiri maktada nungsibara amuk hanglakidubu mina takraga nungsinadaba maloidara nangidamakta shigani nangidamakta hingani nang khattagini punshise 오, 영호이, 노이네. 나 거인이 ngakdang asai pabok kodok jarur. Ai khoi su ngakdang asai da potharoge. So. Satluro. Madi asingba angang ni. Ba phajana tarabani. Mimi bu su mana bhap tahan ba ngamgani. Ipa pakatliba se. Aini. Makhoi anina asumna silongda laklamdrabadi. Aisu masigi idea ase thoomdaba yai. Thaja. Masa manau masan. Nungsidaba ahal leiba hunadi. Karigumba muknaba amadagi saurakhiba haibasini. Khwaidigi maru oibasi. Ibani sini ahal singa sauribani haidini intokhiba. Matamduda hanjin makhong konduna haijinabagi matamdi lekhide. Hekta misel ohenbiki. Masibu sumbra. Ai madu khangde. Adubu angang ani sige aseng manungsibadudi lemna khak manganingde. Mocha hujiksu matam lairi nangi pambado hayu 매매
이바니기 마르다 안더스탠딩 레이너라바 까나기 수포닝 나한다나 이바니나 밤자리바 반담세 방망함가네 마세 타무야이가 이네가기 아이디어 아이디 파제이나 칼레 그럼나 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯃꯈꯥꯡꯒꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯣꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯦꯃꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯃꯦꯃꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦꯍꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯖꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯒꯣꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯁ ꯌꯨ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯦꯃꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯃꯣꯁꯥ ꯃꯦꯃꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ Hey, nang karigi halaino. Hayo, karigi halaino. Ay mayok tilip tu na. Ay ko'y puna mag-iijit yun tulo maga. Sat karbanatra na, ha? Tasaw, ay pumutang agpiyo. Ay, nako'y ginapamda, yamlan kre. Nang napuna magtagi hele kaliba mi na. Akon bedadi. Nang bumukak tukbira ba natro? Mana ibu, into pinagpo na titatot. Ako'y ni yam na muna kanarwa matungda. Pinapasilaw ba ni? Karigi? Pabong ngay mga na. Ay mga si Pawa. Saan na ba yung pirak pa ni? Noy na haiba kudi mag
인반 토이 카나라가 이만이 뭐 할라코네 바보. madu nang na kari khanta hukte hawjikti aigi se chanman pumna mak mangle loire masi pumna mak nang na thon ba ngak na tro 마네 아이기랄래 마시부나 막 아이노 와칼 땡키버드게 좋게만 아이 목도 앞이요 nang di chane aina ngakpi be singami aduga migi masadu di kamdok dore madi nupi ni samaj gi miyam gi minong me sha phanglabi mak pudi kana na ngakpi ge dore Samaski miyengda ai chiluru binupi amane adubu aina wasaktu na hijari hojik ju ai hakchangdi tulsi managum singta singli 파레네 낭기 와카도 코이야르기네 아두부 레카 이셀레리바 미토카나디 낭부 타자가도리게 taton atopagi wada ai kashuna chungde noina ai bu thazabirabadi maduna gi aroibani hojik ekhoida nangi apama ningmado mayak seng hai nang na hanjin ekhoi bu kair ganna ikai ben gan gdore ha 아이 바봉 뭐뭐 이까이바 나간다고 할락분 한테 바봉 아마디 이마게 빠먹고디막 일레게 칸나 락분해 바봉 아이봉 앞이요 Kaino nang nangangidubo? Si nayumni. Nayumda halakpabu, lauksin bahayba among naikidro. Nangna, ngakbiyu haridubo, ay koy sibu mitoplo. Nang nagyan tado na halakpase, simuk nunghayba laytre. Baby, nang nini bunung shibra? Si. Kiam nung siya? Suk ya nung si. Nene, nang ay budi nung shibra. Nung si, imaw di karigi nung si dania. Yam nung si. 베베 라오세 까까봉데 bidi kaidore karigino nangna ungaga leiribidi Kashu tawde da tazo. yengoi ibung wa haige nangi taton gi marup engineer amale yam phaba ngang ne yaskun dei ne mongwanda nangbu thazarasi aiduna akhoi mem khanare masida nangi yaningba yaningdaba hayo 메미야 야마틱 잡미네 마상 마토 파세 마칼람 따기 니샤 시즈나데 아야문 강에 마랄 마툼 닝티네 바잡미네 낭는 레루부다네 그림도 와로리도 못 팜네 munna wakan tawro aduga nanamala agasu tanaro nangna yaningda bathabakti akhoi tawroida Tazo. Taton. Nakoina phanaba sinba thabak kudimakta. Aigi yaningdaba haiba amabuk leitre. Ai yare. 예 nupadi kadai digia Ay muna di khangde. Engineer ni hai. phai kai dawene hongje gi sin akoi mo sa gi shu memidagi henba ma hainaraga saunu hongbiraga loire kaino para ba nupi kaya pirge ne sana ponti Aduda moi tamojo. Madubu khoi bungogi mapuning na yaningadro. soidana yaningani ai khoi gi apa am khudimak masu yani masana haikri dudi Haibudi haikiba. Aduda mapuningi wana amani. Ay khangi.
मागी तुंगी पुंसीना निंगमदना लेंखिबा तारबदी मदुना अखोइगी अपेनबो ओइबदी यारोयबा इचा मथंतनिको इमा इमा हैना ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤꯅꯦ ngasi thokliba tawdoksisu aina mongonda haijabadagi mana yabirakpane kari no manam do hayune silongda leiringeda ivani court marriage tawe court ki affidavit hojik so engonda leiri kari haiba moja adubu hojikti malu honga dawrabanina affidavit tugi kanaba leite तबु मागी पुनिंग चिंगनरमे अइना मदुगी मतेंग लौदना मागी मफमदा करी अकायबा पिरकदगे हाइदना मसी मतंग मागी मफमदा चिंगनदना सिंगदोप पामे बाबू अइ इफिडेविट तो सेगाइदना मै थादोप पामे बाबू फरे नंगना पामद तोरो अइना याबा पीरबने मुतमजो इबुंगो कना हंगबिबनो तिमा आइगी मिंग मोचा कौसे आई प्रधान नोंयागी मचानुपाने मेमिगा अंतो नजगे लाक्छबने ए नंग मफम से कदौ लाइनो नरिल क्याम ने नंगना युम से संग ngamiनो 혜영아, 너 이음새 까나이노 강림을 했더라. 에이, 이뭉새 강홍차 헬리브세, 너는 했더라. 누미뚜데 넌뭐 하도 오더브세, 아이 암라알버네. 너는 헬리브세, 아이기 이뭉새 아무까 한데 두가 이게 싫어. 에이, 이뭉새 강홍차 한게 두가 이 간눈을 낙보냈대. 샘진 잔전을 낙보네. 에이, 까나고 멈다가 생각이 간눈을 낙보주는데. 에이. नंग मोहम्मद के दौलाइन प्रभु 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 कना खोमी मेमी याम थुना लोहंगनी हाइबगी पाव आइसु तारे मदुदा आइना करम्बा एरपा पिरकनी हाइबगी चिंगनबा मंगोंदा लेरमसु याय नंग आइगी इचे नुपी लोहंगदा करीना तिक लेरदना आयरपा पीबा ngमदोइनो आइना पामदि याम चाउना एयत पपी बंगम नने करी बंगम देबा हां नने करी एयत पपी बंगम देनो मदुगी मतिक चावल प्रमाण पी बंगम दगदी नंग ngasimak haujimak mafam sila singani khaba प्रमाण हाइबाबु सी असिनी अदुबु अयतपदु पीगेन खंद्रे मुचा मचा तासो मेमी बानीना निंगजब पांदम फंगब ngमद्रबसु मदो इराइबकिनि खंदोगे
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯃꯈꯩ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ 이반이나 말은 뭐라가 이몽환이나 영티나박이 비밤시다 숨라이비시디 강론에 도봉함대 플리즈 따서 영티나바 웅카나바 뿌나막 다도비요 자나지나나 이마바타기 마짜곰 거의 뿐나 힘이나시 랭천비로 온통나 단자나 요비래다 우나기 데부수 얌꾸이래 자 글라스 몸땅 탁미나 기세 랭천지 다다 랭천지 랭신 비로 이나마 랭신시 야니 콩명자찬호 헤테 랭신 비로 좀 랭천비로 이베만 이베마 짤로 짜도로 사족사에 이비만 매매기 루옹부디 그리 누미때 따라보기 짭짭아 누미티 lep체드리 아둠 카라 투젤르버디에 농예 샤이브 회기수 소이드나 바투온 똑제르까니다 파니 그리 하이브 사족사에 홍식기도 부어 그슈 되독바 이베마 따다다 하나 탐 자수염 항 비탁비래 어디에 그 뭐 욕자 그러게 파니파니 요비로 아코이 마센 와루나비야 되고 그리시 와루 걸리지 되다 엉덩아이 비코바 이나마 이베마 미미 라 이나마 ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ
ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ 마부 피가우 사는 이제라게 마부 아이게 이마 와헨리우바 따져 ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯆꯠꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯅꯒꯟꯁꯤꯗ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯔꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯆꯧ 이짤 예닝무지 둥글러러이더라. 아이, 라고. 아이슈 마기 마봉니네. 아이기 아지 마빠마수 마두니네. 멋진 게 와봐. 그럼 마봉니 이행군을 레이봉 먹으니. 매미, 낭기 토올라바 타모이나. 깔라바 나봉신기 타모이보. ngasi디 kudumchan mangamle. Mangoloyo. Matam chuppada nungay ba haibado aduda nangi nasaruoyo. Nungyay 찾아오. 낭나 아이부 까얌나 눅시바 ನುಷಿನದುನ ಲೈರಿ ಮಗ್ತದ ನುಷಿಬರ ಅವು ಹಂಗ್ಲಕಿದುಬು ಮೀನ ತಾಖ್ರಗ ನುಷಿನದ ಬ ಮಾಲೊಯ್ದಾರ ನಂಗಿದ ಮತ್ತ